Merhaba. Bu bir çağrı videosudur. Türkiye'deki bütün öğretmen arkadaşlarıma, özellikle İzmir ve Ege bölgesindeki öğretmen arkadaşlarıma çağrımdır. Bu arada videoyu beğenirseniz lütfen paylaşın ki daha çok yayılsın. Ne çağrısıdır? Bu çağrı meyve çekirdeklerinden öğrencilere fideler yetiştirmek ve bunları büyüdükten sonra yıl sonunda İzmir'de yanan ormanlık alana bu fideleri dikmek içindir. Kendim 4 yıldır yapıyorum böyle bir çalışmayı. Okul bahçelerine veya arkadaşlarımın bahçelerine 40 kadar fide dikmişliğim vardır. En kolay yetişenler malta eriği ve limonlardır. Onun haricinde avokado da, ama avokado dışarıda olmaz. Ceviz de oldukça kolay tutar. Gördüğünüz üzere burada asma da vardır, limonlar da vardır, mandalinalar da vardır, malta erikleri de vardır. Böyle bir çalışmayı öğrencilerinizle yapabilirsiniz ve İzmir'deki yanan ormanları bu şekilde yenileyebiliriz. Bence çok güzel bir çalışma olacak.